gaknɛ wuni kɔnɔ. Ɛ wur mi go̱o̱r bɛ wä ko̱o̱r bɛ la̱t ji̱. Mi cɛ jiök ŋän kä ŋä go̱o̱r bä wä ko̱o̱r. Tɛkɛ riet ti ŋuan ti bi la̱t ji̱ ɛ nɔmɔ ji̱n cieŋ mi ci bum. Cieŋ mi bum ɛ yɛŋ ba i̱ duäc ɛ cɔwdu. Cɔwdu ɛ cäŋ bɛ i̱ duäc. Tɛkɛ riet mi bi la̱t jɛ. Kɔn diaal piɛth ni rɔ̱dan. Ɛn puɔ̱nydɛ wut. Mi kɛ ruac gua̱n kärɛ liŋ, bɛ ruac man bɛ liŋ. Mi kɛ ruac man liŋ, bɛ wä kä ciekdɛ. Ba lɛ wä la duɔ̱ɔ̱r ɛ gatdɛ cäŋ wä wä di̱t ɔ. Mi wä wä di̱t ba la duɔ̱ɔ̱r ɛ gatdɛ. Mä lat mä ŋa̱r gaat ŋa̱r yiëëkiɛn ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ kɔmɛ di nan gar nan ŋän cä ciötdɛ cä yɛ ŋäc. Jɛn ɛ wur mä ca gar. Ca kɔmɛ di ca dee moc support a duɔth wuni tɔ̱ɔ̱kiɛn. Ɛ kä ɣöö gat nyal ɛmɔ kualɛ thiec kɛ peth pua̱nydɛ ci min kualɛ latdɛ nyal lel cɛ lɔcdɛ cɛ luäŋ ɛlɔ̱ŋ kä nyal lel ɛ nyal ŋän kä ŋän cä dap. Leny nyal lel. Okay. Cä dap. So mi cɛ kɛn ɛmɔ mi wan jɛ wä la nɛn ɛ kɔn mɛn banɛ jɛ correct kodi. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ ŋi̱eeth, tɛkɛ tha̱a̱ŋ män ti ci traumatize. Mi tɛm mi ya latdɛ wut bi na jɛ tɔ̱w. Ba na jɔ yi̱n bini cu ja biɛ lar tɔ̱w kɛ buar. Bi gua̱a̱n ɔ ji̱n kä ji̱. Bi li̱w kɛ buar kiɛ bi gua̱a̱n ɔ ji̱n kä ji̱ biɛ lar. Ko ba rik ti ci kɛn tɔ ba kä kulɛ käp. Ba ŋa̱c ko nɛ mɛ wɛ ni jiäk kiɛ bi gua̱a̱n ɔ bi biɛt kɛ jɛ. Dee ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Derɛ biɛt kɛ ji̱ bi mäni ɔ ci li̱w kä thilɛ mɛ ci la̱t. Mäni rat i̱ yɛn ram nan ci duɔ̱ɔ̱r la̱t bɛ ŋuɔ̱ni mɛ la̱t jɛ. Gan mi duŋ ti̱i̱t mi kuiyɛ. Dee ji̱ thiec kɛ cuŋ kɛ ciɛ maar mi la la̱t kɛn a thuɔ̱k. Kualɛ no̱o̱ŋ kä media ɛŋu cɛ thiec gua̱a̱k ɛnan ɛn kualɛ a gat kɛ jɛ thi̱n. Gua̱a̱k ɛnan ɛn kukɛ la te thi̱n. Cɛ gɔ̱a̱. Mä ni nyaadɛ pa̱ny cɛ dee thiec ɛn a. Kä mä nyɛ nyiman. Mä nyɛ nyiman pa̱ny ala nyɛ nyiman cɛ dee thiec ɛn a. Kä ma gar mi jiɛk kɛ ko̱o̱m mi mɔ rɛɛt kiɛ gar mi cieŋ ma li̱w cɛ i̱ dee thiec ɛnɔ. Jɛn wur mi naan mi tɛk kä UK gua̱a̱k ɛmɛ dee gɔany ɛmän dee wä kä jiɛɛn. Bidio gi nan ruŋ ɛ ko̱o̱m banɛ ruac kɔn diaal. Ba delete kɛ ɣöö yɛn mi cia bi ruac. Mana te nhɔk a jɛ ɣöö nɛnɛ mi yɛ kɛn ɔ bɛ tuɔɔk a jɛn ɔ bi män diaal bi lɔcdiɛn jiɛk kä bi nyier diaal bi lɔcdiɛn jiɛk. Gat mi duŋ ti cu yuth kɛ comedy. Yuth ŋi̱thdu ti kɔn ti wi̱i̱du yuth kɛ bi bä raar kɛ jɛ ba i̱ ŋa̱c ɛ kɛn. Ca i̱ dee ŋa̱c kɔ ba gat thiec. Bi cuŋ pua̱ny ni kulɛ lat. Ti tiɛɛr kiɛ ci ti ji̱ tiɛɛr. Ba kä ma guic jɛ mɔn te di dee kulɛ ŋuɔth ni ji̱. Ci gat wen dee ŋuɔth ni jɛ. Ɛn nɔmɔ jɛn in dee wen ɛn ɛ banɛ lat. A jɛn in kuɛ te duɔth wuni duɔth bä tiɛɛw ti te ŋuam ka i̱ ŋa̱c kɛ nɛ ti ɛ yɔ̱ŋ ni kɛ kɛ kɔn. Kɛ ɛn yaŋ mään min ca kulɛ ŋa̱c kɔ ba ciek ba ku ya̱a̱. Min bä lat yɛ jɛ mɛ nɛn dak ca bi luɔ̱ŋ. Ko tekɛ män tin piɛth kɛ gatkiɛn ko gat nan mi ci guic dɔ̱ŋ ya man dɔ̱r ko cɛ bi ruac. Dɔ̱ŋ ya man dɔ̱r ko cɛ bi ruac. Ko tekɛ tha̱a̱ŋ män te ciaŋ kɛ ni jiäk ɛ wuni dua̱c kɛ kɛ a bi ciek colay. Ba ciek ba duäc kä run ci ko̱r ben cɛ rɔɔdɛ lɛ luɔ̱ŋ ciek mi cɛ kɛn a mi ya i̱ dua̱c ɛ wuni ti ŋuan kiɛ ca ji̱ dua̱c ɛ cɔwdu kiɛ ca ji̱ dua̱c ɛ dämuɔɔr, a i̱ dua̱c ɛ gulɛn, ca i̱ dua̱c ɛ nääru, ca i̱ dua̱c ɛ ram ci dua̱c kiɛ ya i̱ dua̱c kɛ cärakiɛ. Cäŋ tekɛ ko̱r te dee ben mi dee na luäk cä raan bi luäk. Cieŋ mi yɛ kɛn bɛ la nyuän. A yɛn go̱r kɔ ba cɔwdɛ näk run kä tekɛ ŋäc jɛ puc ɣöö cɔwdɛ ba näk kɛ lia̱a̱ mi di̱t ma ben cɛ cɔwdɛ cɛ bi luäŋ. Kɛ ɣöö män yakä dua̱c dual. Ci raan a go̱r kɔ bɛ ciek bɛ ba̱ny wisdom buɔ̱m inan tekɛ ji̱n wut biɛ la ka̱m ciek bi ciek la buɔ̱m kɛ jɛ ci raan a go̱r. Ci go̱r bi ciekdu nyuän ni ciekdu buɔ̱m. Bi kulɛ correct ni yɛ kɛ duɔ̱mä dɔ̱diɛn ci mɔ duɔ̱mä jiääk. Gat mi duŋ ti̱i̱t inan dee protect ɛ wur, dee protect ɛ ciek, dee protect ɛ ciek mi kecɛ daap. Ɣän nyɛ ruac mi la cuɔ̱ŋ ɛmɛ. Ɣän mi yɛ mi jiääk nɛn. Kɛ kualɛ ruɔ̱n ni jiääk ciɛ lubath. Mi jiääk mi yɛ nɛn. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱n mi cä lo̱k bä ret gua̱ndɛ. Bä jiök nɛmɛ ci lɛl a jiɛ kuɛ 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 päl. Kiɛ mi cɛ ŋɔ̱ŋ ŋɔ̱ŋ mi ka nambär a jiäk. Mi ka nambär ran ka a jiäk dee ben kä live video dee jɛ bä lar. Mä ɛn jɛn in ba lo̱k ni ŋä nuɔ̱ri ko ŋän kä ŋä bä lar nɛmɔ. Ciɛ maar ŋän kä mɛ kulɛ tek buɔ̱m. Cäŋ ni wut thilɛ wut mɛ dee raan guɛt dee nɛnɛ mɛ bɛ gɔk gɛnɛ kiɛ bɛ murɛ bɛ gɔk gɛnɛ. Ko tɛkɛ mi bi män bɛ kɛ pen dap kä tëëkɛ mä bi män bɛ kä pen ciaŋ. Ciaŋ mi jiääk la woc ɛ wut. Woc ciek, woc jɛ lɔcdɛ, bɛ wuni, bɛ kɛ woc lɔcdɛ. A ruac wurä, a jɛn la com kɛ nhiam, bi ruacdu cuɔm, bɛ tɔ̱ɔ̱c kulɛ no̱o̱ŋ, bɛ kulɛ no̱o̱ŋ ni gat lo̱ŋ ti, gat nan tɔ̱ nan. Wut ruacdɛ mi cɛ com, mi ruacdu mi cɛ lim. A cäŋ nɛ ciek cɛ dee mi la lär ɛ bɛ wee bɛ go̱r kɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. Kä yɛn wuni la nɛn yɛn mä jiääk, mä jiääk, mä jiääk. A ba la rɛw wur mi ci thuɔ̱k pieth. A ci thuɔ̱k pieth mar wa̱a̱ rɛy tɛk kädɛ. Kä bia dɔl jɛ bia jɛ nhɔk ɣöö nɛ muɔ̱ɔ̱n nɛ tɛn ɣän nɛ. Ji̱n gat nan kual cɔl i̱ ko̱o̱t dɔk kiɛ ko̱o̱t dɔak. Moc jɛ support ŋän nyɛ ruac ɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ diit mi cäk kɛ kui̱ gat ɛmɛ tɔt. Tɛ gat mi tɔt mi no̱o̱ŋ kä media ma ba bi lat, ba mi jiee bi lat kɛ kui̱dɛ. Ɛ can kɔ bä ben nhial kɛ jɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Gaat kɛ gaat män. Yɛn wuni la kuɛ na threaten kä ɣöö ɛ i̱ ba ji̱n ɛ ba ji̱n ɛ kɔn cakɔ li̱w kɛ too much stress. Cakɔ li̱w kɛ cieŋ ti jiac jiac tin liɛŋ kɔ kä yɛ. Pa̱ny kɔ yi̱k kɛ thuɔ̱k biɛ nɛn raan bɛ li̱w kɛ dual. Kä cɛ i̱ go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ ruac bɛ li̱w lɔcɛ ba kuɔny. Tha̱a̱ŋ kɔ ruac kɛ li̱w kɛ ni ruac. Ɛ yäŋ ba raan bɛ näk ɛ mɛm cɛ thuŋ lat kɛ ɣöö nɛmɛ jiɛ. Cia mi jiɛ dee la muɔc support ni ciaŋ ɛ ba wen ɛn ɛ ba muɔc support. Gat ti tɔa ni kuɛ kä lɛ nyuɔ̱th kɛ leer. Run mi wi̱i̱ leer mi wee wä la addicted puɔ̱nynikiɛn. Bia ruacdiɛn bia jɛ lo̱k. Bia wee gat ɛmɛ ɛ gat mi teti. Mɛ ler nɔm bia iku do̱r, bia iku do̱r, bia iku do̱r, bia iku do̱r, bia iku do̱r. Cärɛ yaŋ mɛ buot. Ɛ wee lan ni nyal bia jɛ do̱r kuɛ lan ni ciek bia jɛ do̱r ci raan ɛ go̱r kuɔ bɛ nyuur. Män diaal mɛ nɛnɛ kɛ mɛ cia kä ŋa̱r ŋa̱r yɛn wuni. Nyier diaal mɛ nɛnɛ kɛ mɛ riwdiɛn diaal cia kä ŋa̱r ŋa̱r. Kuɔm kɛ närɔ diɛn kɔ guiy raan ɛ ŋän kä ŋämä tekɛ a kuwä ni ŋän ɛ wänɛ kɔ cä i̱ bi luäŋ. Raan la lät ni mi gɔaa mi tekɛ mi jiee mi wäk ɛlɔ̱ŋ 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 ba kɔrɛ. An nyɛ ruac mɛ ŋän panan. Tɛkɛ te dee riɛn gɛɛr ma cä tekɛ wut mi nyuɔr kɔ kɛɛl. Okay. Ma tɛkɛ wut mi cakɔ nyuur kɛɛl tɛkɛ te ŋuan te dɔ̱ŋ dee riɛn gɛɛr. Lakin dee riɛn gɛɛr kɛ ruac. Ɣän ca̱ŋ ɛ dee mëë luäŋ ko̱o̱ŋ ɣän kä ŋä baŋ ɛ baŋ ɛ moc threaten ɛ ba ji̱ lɛl nɛ ba ji̱ lɛl nɛ ɛ ruac. Ruac mi a lɛt ji̱ raan la ŋɔ̱ŋ ɛ ji̱ lɔ̱ŋ. La ŋɔ̱ŋ ɛ ji̱ lɔ̱ŋ cä ŋɛŋ kuël mi yɛ jiɔc ci kual bɛ jiɔc ka kual kä bɛ gaak kɛ ji̱ kɔ jiɔc jɛ ci kual. Gaat kɛn go̱r kɔ ba kɛ ŋi̱i̱c naŋ gɔaa. Ŋi̱i̱c gaatkun kɛ ciaŋ mi gɔaa. Gat ca dee nyuɔ̱th leer gat mi duŋ tiit mi tekɛ run da̱ŋ dhieec. Ji̱ bä tiɛm ɛ bɛ teni kɛ wun ti dual kɛ jɛ kɛn mi ca kulɛ jiɔ tiit tiɛɛr rɛr mi i̱ lɔdiɛn cɛr mi a community lätdä kä kɛn. I̱ a jiɔ tiit tiɛɛr kiɛ thi̱k tiɛɛr ta̱a̱ tiɛɛr a tɔ̱ gök dɔl ha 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 kɛ ciɛ ɣöö wec mi da̱k. Ciɛ ɣöö wec mi da̱k. Cieŋ kɛ jiɛ lɔŋ ciɛ maar nɛ yɛn ba yɛ lɛ luɔ̱ŋ ko ba gaat ba kɛ lɛ dap. Kä nɛy ti di̱t kä nyier nyan kɛ gaat kua kɛ lɛ nyuɔ̱th mi yɛ kɛn gat mi tɔt mi ci yɛ nyuɔ̱th mi yɛ kɛn mɔ. A yɛ ŋa̱c yɛn ɛ lɛl kɛ nɛ ŋänɛ gat mi duŋ tin mi thok cak. Ɛ thok cak ni nan mi duŋ tin thilɛ mi ya yɛ ŋa̱c bä dhaatu. Thilɛ mi ŋa̱c yɛ. Ci kulɛ di̱t ni jiɛ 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 biɛ jiɛ wur mi tom tom mi di̱t mi a gar. Bɛ bi lät ni. I don't even know. Ŋän nyɛ ruac mi dee la kuäär bä tiɛm dee kä lär ni tëë kɛn tɔ. Ciɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö kua̱r nɛn kɛ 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 ɣöö biɛ ji̱k duɔth kua̱r ɛ nyuɔ̱th kɛ yɛ ɣöö nyuɔ̱th kɛ yɛ ti jiac jiac ɣöö lär kɛ ɛ jɛn ɛ yɛ kuäär ni kä gaat. Cuŋ nɛy gua̱a̱mɛ kɛ ko̱r kɛ ɣöö cia thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛn kuäär bä nɛn mi jiääm yɛ kɛn nɛy ti kɔn la̱t kɛ ti guɛy kɛ täämɛ kɛn cia yɛ go̱r dual na kɛ yɛ. Ɛ raan ɛ ŋän mi wa wä ruac ɛ wur mɔ bɛ ŋän nä. Ɛ mi wa jɛ wä thiec yɛ bɛ ŋä jiän nä ba ŋä moc riɛk kɛ ɣöö näk jɛ thuɔ̱k puc. Nyuɔ̱nkun ɛŋu cia kɛ lɛl nä mäth ɔ ba kɔc wä näk kɛn piny. A bi yɛn ben ni kɛ video ni. Duŋ ti̱i̱t inan tɛkɛ mi ŋäcɛ 5 years. La math raan ni kɔaandɛ. La yɔ̱ŋ yɛn kɛ lerä. La yɔ̱ŋ yɛn kɛ kui̱ ŋɔakni ti cärä. Mi la buɔ̱rkɛ ti cärä kɔn kä kɔ bakɔ la ruac kɔ. Ram mi te lɔcdɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ruac. Kä ji̱n ciek. Gar mɛ mi rɔɔ mi jɛ deri wä ka̱m wur comedian an te kä bä tim. Bɛ gar kulɛ thiec. Ciɛ kui̱ ŋɔaani kä yɛ. Gat i̱ duŋ ti̱i̱t inan dee thiec inɔ. Man ɛ thi̱n kiɛ ci man li̱w. La nɛn kɛ mi jiääk ba wee gua̱l kɛ dhal kɛ ni tok. Ŋi̱i̱c kɛ gaat nɔŋ jiäk ba wee ɛn jɛ nɔŋ thuɔ̱kdɛ. Tɛkɛ mi cɔal i̱ ga̱ŋ mi bial i̱ ga̱ŋ ni kɔ. Bia ŋa̱r kɛ kɛn ti di̱t ti ɛ nyier ruerɛ kɛ. Kä jiɔkɛ kɛ ka̱mɛ gaat raar kä yɛn tin ruerɛ kɛ kä palɛ kɛ ja̱c ram mi go̱o̱rɛ. Kä gaat ti tɔ̱a̱ni ŋi̱eec kɛ kɛ leer kä gueedɛ kɛ kɛ yɛtkun. Wow. Jɛn wee mi ci däk. Kɛ yɛn nɛnɛ jɛ yɛn wuni gua̱a̱ŋ kua tok dɔl thi̱n dee jiö nɛmɛ ma jiɛɛr. Kiɛ yu thi ram kɛl ma dee lueek kä kɛn wun ti kɔn i̱ nyuur. Kɛ kɛ wuni bä tiɛw ti kɔn i̱ nyuur. Ciɛ yu thi ram kɛl mi dee jiö ma nɔmɔ mi wi̱i̱ puɔth ba nɛnɛ män. Ba nɛnɛ nyier. Ba nɛnɛ gaat bɛ jiääk. A yɛn i̱ yia dhɔr käp kɛ ɣöö mi la dua̱c kɛ ciek ba duäc ɛ ram a duäc jɛ. Ba lät mi jiääk kiɛ nyal. Ciɛ maar. Ɛn gaat ba kɛ la dap i̱di gaat nyiet. Mi cia ti ti̱ni di̱t ti cia kɔ ŋa̱r ŋa̱r cia kɔ ku ŋa̱r ŋa̱r ɛn gaat tin tɔn ti kuak kɛ la dap. Bikɛ tëk i̱di. Wuni nuɔ̱ɔ̱rä bä tiɛm. A wur nana wunikä. I don't even know kuɛ yɛ wur nana wunikä. A wur nana wuleni. A wur buli min a lät jɛ. Jɛn a wunikä wur nana. An go̱o̱r ni wä ba ŋa̱c bä. Ko ruac ni ŋän baŋ cäy ŋäc. A gar duŋ ti nan ma man ma bumɛ. Dee puɔth ni kualɛ jiök kualɛ yuth. Lat kɛ jɛ ni nyin lerɔ. Ɛ ya wee nɛn ɛ a comedy. Comedy ma wä cop ni ŋuth. Gat kɛ gat mi duŋ tit. Jɛn la buɔr kɛ ci nyuɔn ku ŋuan ca kɛ lɛ luäŋ kɛ gak kä thi ram a gak kɛ. Ci ŋuan ni nɛy ti biɛt biɛt, ci ŋuan ni nɛy ti dɔ̱a̱r, ci ŋuan ni nɛy ti ci yɔ̱ŋ, ci ŋuan ni nɛy ti kui̱ kɛ ŋuak, ci ŋuan ni nɛy ti cian nɛ mi jiääk ca luäŋ kɛ ba woc mar wa̱a̱. Mi jiääk yan a bi luäŋ kɛ woc mi can ti tin jiäk jiääk ti mi yan kɛ bi woc. Mi ca kulɛ jiö ja̱ŋ kuɛ ŋuɔth kɛ latdɛ ni ruac ŋuɔth. Thiɔk. An video nan mi cä wä guɛy jɛ kärɛw la yɔm ŋä. A jɛn ɛ nɛn a ŋä cäŋ i̱ pan nɛ cä wä ruac jɛ wi̱dɛ mɛ a ci mi rɛ pɛn kuɛ yɛ min dee lat. Yak in yak ni man. Bɛ yɛ lɔŋ guana UK guam sɛr mi yak. UK guam tɛk kɛ ruli diaal mi ci gar mɛ yɛ wee yaŋä lɛl nɛ yaŋä lɛl nɛ yaŋä lɛl nɛ. Tɛ walɛ ɛ sijin. Ci na dual yan kɛ ji̱ kɛ ti kɔn jia̱ jia̱ kɛ ŋa̱c kɛ jiɛ wä gar mɔ mi wi̱i̱ lät kä jɛ bɛ jiɛ kɛ jɛ kɛ run kä run ji̱ män ɔ cɛ li̱w ba kuny kɛ jɛ. Comedy la gɔaa ni ɔ bi lat ni ma mi ba dɔl na nɔŋ gɔaa ba dɔl mäni män ba dɔl mäni nyär. Ani na ni kualɛ thiec. Dee kɛ jɛ dɔl kɔn. Kä mɔ ji̱n nyal ti tiɛɛr kɛ ti ji̱ tiɛɛr ti tiɛɛr kä ba ŋɔth ni ji̱ kuɔth wä dɔl ɛn kɛn gaari wa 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 wa. Kɔn dee nɛ jɛ dɔl ɛn kä mɔ cay dee mi dol. Ko gat mi dɔ̱ tit. Go̱o̱r ni rɔɔdu ri̱cdu. Go̱o̱r ni rɔɔdu ram mi di̱i̱t. Tɛ dho̱l ma thi̱n mi la thiec na. Gat ma thi̱n. Mi la nhɔk i̱ nyin kɛ gua̱a̱r nan bɛ nyal bɛ wä naŋ, bɛ wä naŋ mi muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bɛ jiö naŋ ji̱ duël ba jiö nyal ɛ cä wä duël go̱r bɛ jiö kuan lat ni jɛn gua̱a̱r mɛ cä wä duël. Duŋni ɛn ti di̱t.